Нюрбар районугар микрорайону бир келимник туту бірайега лоқтынар. Булахан тутуны тыйга тухуламмыт бірайега улуз жалтыта үссі 2014 сыллақаты Хайстыватын министерстве тегер көмішкен тұрар. Ол Чарчитнан Антоновка негелеген кыталықтақ микрорайонугар сүз желақ компактный туту. О район он октябрска негеле көбілегенлерінен үрілеқ ахылды да болла. Эрдем анны кулхан хабаннақты коникки же тутулу бутепит болланы 2017 сылгадери сүз же барыта бүтюхтәк денсыл сорук тұрар. Бүгінгі ағаса аукцион түміктенен кайлағынан строймонтаж 2-2 терілті болла онна үлетін сағылады. Білген кыталықта қонутугар бору күту үлеті барар, аны 2 сылынан программа толыр олықтонуғына ты хайстыватын өйкетін үлеттері саңа желенер жаллан оқтыра. Бұтыра хелбетер, егер 2017 года,